Symud wedyn i Ysgol Llambed a dod dan dylanwad Sally Welsh i ni, Miss Sally Davies i bawb arall. Ac yn y cyfnod lle oedd y bwrlwm gwladgarol yn ffynnu. A Sally Davies oedd un o'r cyntaf i weld yr angen i weithredu i gael pethau trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac dwi'n cofio hi'n gwrthod i ffensiwn gwladol oherwydd bod y gweithgareddau i gyd gyfrwng yn uniaith Saesneg. A dwi'n cofio hefyd mae ychydig iawn o flynyddoedd o bensiwn derbyniodd hi ar ôl i gael cyn iddi farw. A mae Ty Llew yn cofio amdani, cof am Sally Davies. Wedi'r aberthu dros Gymru druan, gwau i ni golli'r eneth o gellan, a holl fewn byw gweithlefaru bian, wrth gofio heno ddewder ei hanian, daw hiraeth am wallt arian, a choeth iaith a llawen afiaeth Sally Llwynifan.